alaikum. Bácansorot mara giyé diya. Medikelot háliya ratiya nigiyé, nizonor fore fuawattún ekkán théngor ikká fula accíl de. Fula accíl, abar medikel loi giyé. Medikel nigiyé bar dui talar uore, tin talar uore CS goijjé. CS gorór fore ratiya selen diyé. Selen diyé ne beci zehón sóit gorér, hoóde fem goros, duwa tin ola fem goros. Fem goródde tola hoóde femor hotá hoóde sóit goródde. Dhaktor hoódde. Erfore eggúa indicin diyé, hotá yián hoónor fore. Indicin donor fore fuawa mori giyé. Mori giyé ba dhaktor hoódde ki, eén gom fuawa ainní de, indicin mari mari félaiyó. Fula aile selen diyé de né? Eén ebe hoóde, eçé aiccó kiyólla? Eçé kiyólla aiccó? Añára hosto dibálla aiccó de né? Dhaktor hoóde ratiya. Tin sair zon manúic asé, etukkún hoódde. Yá binna ainto ki ibar? Dhaktor zibá indicin maijjé, ibare fulice ki gorí raikké? Fara di raikké. Manúic zon beci giyé. Erfor abar gari ekkán giyé. Gari yián zonor fore ofisar uggúa hoódde tuáñra rugi mara giyé loi zogói. Dhaktoror honó doc nái. Allar icca asé, Allaye loi giyé. Eén hoór. Añára hoóidde ki, fuaibá to hailla aiccé de gom. Femor kahini hon tuliyéne fuaware selen uggúa diyé. Selen uggúa diyéne sóit gorér bar fuaware indicin mari mari félaiyé. Indicin nela bacá hata mori giyé fua. 17 bosór boyos. Bafor nam Fozol. Báiyor nam Cukkur, bor bái. Mosjidor dui bái súñço. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 29 tarík, 11 mac, 2021. Biyane 6ta baze añára beggíne zaine medikelottún nelai ainní de.